November gi tang ama kumza lisingani kungamanga numit asigi ayuki pung tarama thoirom tarakpada Kangpokpi district ki manung chalabasu Imphal West district tainariba Kangsup police station gi jurisdiction gi manung chaliba K Solung village ki mafam amada afaba makhalgi khusu khulai matik chana paiba naga furuki miyoising oigani Thajaba singna popi pambi thabada sizinaba Lousangsi amasung gari macha kharasu mai thadoklamlaba matungda nongmai maru kharasu kapthoklamle Thaudo asida misimina di yaukide adum oinamak popi pambi thabada sizinaba Lousangsi mai thadoklamliba aduga nongmai maru kharasu kapthoklamliba khulai paiba sing adu Nagagi karamba khutpu oigadagi haibadi official oina khangba leite K Solung haina khangdaramba khulasi ahanbada makom village haina khangdarami adubu haukiba sahi ama ani sida khullasigi area gi umang wamang sing kokthok popi pambi sing tharakpa yauna tongan ba thabak thoram sing paikalaki Amaromda Manipuri singi Lamda operate tauriba Naga Lalolup singi manungda ama oiriba Jelarong United Front ZUFK Ministry of Information and Publicity Dilung Council Headquarter dagi Thorok Pacherol amana hai Jelarong Inpui Ancestral Land gi manung chaliba Akaknaba Kangpokpi District ki Sapramaina Subdivision gi makhada leiba Wafong Village amasung Lukhongwan area da ZUF ki maiki dagi hanjin na hairabasu Inpuyasi gi ancestral land oriba khullasida popi pambi thaba amadi garini singba sizinaduna satpagalana structure sing sagatuna elegant oina khunda leita silakpa yaure maramasina Jelarong Inpui ancestral territory asigi manungda makhal khudimaki farming cultivation tauriba sing yauna mafam asibu khopsinduna khunda leita reba miyai sing makhoibu sogatpa singda Aroiba warning ni hairaduna Kudakta Jelarong Inpui ancestral land adu thadokduna chatkigadabani hari Wafam asigi mayokta thabak chatharakpa singna ZUF na lepa warapki matung ina chap chaba mahi phangkani amasung ngakpiroi Cherolasina makha tana hairibana Pangal sizinaduna natragana namthak tawduna Jelarong Inpui territory manungda kanagumba phurup amana natragana lanai miyoi amana lam khopsinduna leishinba amasung ancestral land gi inchi ama phawbagi lam sizinaba yaroi Pranasigi Maikadegi ancestral land gi elegant oiraba refugee punamag amasung khunda leita silibasing taktokpagi thabak satharagani loinana lamsing asibu masigi asengba mapusingda hanjil hangani haina phongdorakli ZUF ki Maikadegi ayiba cherol ama oina wafam singasi phongdorakhibana Kangpokpi district ki manung chaliba Kangsup police station koliba K Solung village da popi pambi thabada sizinabani haiba Lousangsi mai thadoklamba amasung khullasida nongmai maru khara kapthoklambagi thong adu ZUF ki cadre singna satharamba oiramgadra hairi